Malɛ, malɛ, malɛ kɛ run waŋ cäŋ dɛr kiɛ thiaŋ gua̱a̱th ɛ dɔ̱ŋ ci ruac ɛmɛ liŋ thi̱n ɔ rɛy tha̱a̱ŋ tin ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Dee kɔn Kuoth lɔc liak kucɛ kɔn nöŋ ri jam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Ya mɛn bäkɛ kä line ɛ jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ la kɔn a ŋi̱i̱c ni ciaŋ, ŋi̱i̱c buɔk ca̱ŋ lɔ̱ŋ kɛ te kɔn kɛ juɔk ɛn ba dɛkdiɛn. Ya ciaŋ bi kɔn kulɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ciaŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔkä min ba dɛkdiɛn. Ya juɔk ɛn ba dɛkdiɛn ŋäc kɔn ruac in ca lat thi̱n. Ca gɔ̱r ɣöö tut ŋäthä tin di̱t. Ya kä min ca gɔ̱r kä cäŋ in ŋuandiɛn ɛ wɛ̈th mi muɔl kiɛ ram min ci tiɛm mi muɔl muɔl. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciökɛ bi kɔn kulɛ tiɛt wi̱dan kiɛ min banɛ kuɛn ɛ Jacua ciökɛ 14. Bɛth 14 9 jɛn banɛ kuɛn rɛy ca̱ŋ mɛ kärɔa. Ya dee kɔn ciök ni ŋuan dee kɔn ben thi̱n ŋuan kuɛn. Bɛth 14 9 wun ŋä bɛth 11 di kɛ wä kuɛn thi̱n. Duundɛ mɛn banɛ kuɛn in tɛ ɛ bɛth 14 9 kärɔadɛ kä Jacua ciökɛ 14. Mɛn ca gɔ̱r kä bɛth 14 9 ca lar inɛnɛ tɛmɛ mëë ci ji̱ gaat Israel ku thuɔ̱k kɛ dääk ni piny kɛ rɔɔdiɛn. Cu kɛ Jocua gat Nun moc gua̱a̱th mi mɔ kui̱c rööl ɛ da̱a̱k kɛ kärɔ. Palnɛ nɛ iluɔc liak kuɛn nhial kɛn piny köö ci nɛ inöŋ ri jam. Inɛ yop tik na gaŋ gua̱a̱r din rɛy tha̱a̱ŋ diaal ti nɛ ithin. Kui̱c ɛmɔ ci nɛ iluaŋ di thiec kööb nɛ jäkä yiëët min gɔaa kööb nɛ bɛ luäk kɛ liɛŋ kɛnɛ lat kä tin rial kɛ rɔ̱diɛn tin ci kam kɔ kɛ cu Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ya ilɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth koc ɛ kɔn nöŋ rɛy gua̱th ɛmɛ ruac kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ tut ŋäthä tin di̱t rɛy juɔk ɛmɛn ba dɛkdiɛn mɛn te Kalib kɛnɛ Jocua thi̱n. Kuɛ la cäŋ ŋuandiɛn ɛmɛ ruac kɔn kɛ ram mi muɔl muɔl mual kä ram mi ci tiɛm. Ya gua̱a̱th ɛmɛ lot dɔ̱ lɛr kɔn ŋuani ti ŋuan. Tin ci kɔn kɛ liŋ ni wän kä cäŋ kä kɛl kä cäŋ kä rɛw kä cäŋ kä diɔ̱k cäŋ kä ŋuan ɛmɛ. Bi kɔn bi ruac ci ni mi jɛn gua̱a̱th in guutdiɛn kɛ kɔr ɛmɛ ca mun kɛɛliw ca dɛɛk kä gaat Israel ɛ Jocua. Ca mun ca kɛ dɛɛk kä guäth diaal kɛn döör da̱ŋ bärɔw diaal tëë ci duɔth do̱do̱ cakɛ cu dääk kä muɔ̱nkiɛn. Gua̱th ɛmɛ mɛn bi kɔn ɛ nyɛl ɛn gua̱th ɛmɛ ɛ mun ëë ca ka̱m Jocua. Mëë la kui̱dɛ rɛy muɔ̱ni diaal tëë ca da̱a̱k. Ya riet ɛ ca lar ni i̱ ram mi muɔl wɛɛth mi muɔl. Ɛ jɛn bi kɔn ɛ car ɛlɔ̱ŋ kɛ wɛɛth ɛ muɔl ɛmɛ ŋa. Kä ɛŋu la mual ɛmɔ? Jocua kɛnɛ Kalib ɛ kɛnɛ in ca keek ɛlɔ̱ŋ rɛy ŋi̱i̱c inɛmɛ kɛ cikɛ duɔth bum rɛy ŋäthädiɛn kä ri̱ckiɛn diaal tëë ci duɔth tëë ci li̱w rɛy duaar. Ci ruac Kuɔth ɛ lat i̱ kɛn kɛn cia ŋäthädiɛn ɛmɛ luɛr. Amäni cäŋ i̱ ci na cop rɛy muɔ̱ɔ̱n ci na cop mäni ɣöö ca mun ca da̱a̱k. Ci kɔn ruac kɛ kui̱ Kalib kä cäŋ i̱ ci duɔth jɔk. Duundɛ ɣän walɛ ram min muɔl ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ɛ Jocua. Mëë ci Jocua mun kɛɛliw ku da̱a̱k. Ca lar i̱ ca wä moc kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi cɔali Timnath-sera. Timnath-sera kɛ thok Jibru ca da̱a̱k a gua̱th da̱ŋ rɛw mi ca thöp kiɛ ɛ rɛ̈t duɔ̱ɔ̱r kä kiɛ mi ci duɔth kä duɔ̱ɔ̱r. Mun ëë ca dääk kä gaat Israel kɛɛliw ɛ cɛ thuɔ̱k cua gua̱a̱th kɛl mi tɔt mi ci duɔth. Ɛ jɛn ca wä thöpä kɛ ba ka̱m Jocua. A tha̱a̱ŋ dhɔaar ci ruac Kuɔth ɛ gɔ̱r ni̱n ɔ. Mɛ nɛn kɔn ɛ kɛn ɛmɛ ram min ku la bo̱o̱th nɛɛni diaal. Mëë ci mun dääk kä nɛy diaal ɛ pɛɛr. Ca wä ka̱m ni jɛ duɔth mi ci duɔth. Ɛŋu nyuth kɔn ɔ ɛn ciaŋ ram mi ce̱tkɛ nɛmɛ? Mun mi di̱i̱t ɛ thuɔ̱k pa̱ny ku ɛ duŋ ganku, duŋ gan ganku. Mi ɛ jɛn ji̱ ram min guic kɛ te wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Cia ci dee ka̱n mi thil luɔt ca dee wä muny ji̱ kɛ mi ci duɔth. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö bi nɛy diaal tɔ̱ muɔ̱n diaal tɔ̱ jek kɛ gɔaa tëë kɛ guir in ci la̱th piny cä rɛ mi ci lɛt bä ɔlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö mɛn gɛy kɔn kä jɛn bo̱o̱th ɛmɛ kɛnɛ muɔ̱ny rɔ mun kɛ nhiam. Cu wä ka̱n mi ci duɔth ni jɛn. Mɛn ci gaat Israel diaal cikɛ muɔ̱nkiɛn di nhɔk kɛn kɛ do̱ ci kɛn kɛ jek. Rɛy nɛɛni diaal nyuuthɛ jɛ Jocua ɛ bo̱o̱th mi tekɛ ciaŋ mɔlä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn cu liɛp kɛ biɛt Amäni mëë ji̱ Israel diaal dhorkiɛn jek. Kɛ kɔrɛ cua kulɛ moc. A wa cuɛ rɛk ɛmɛ cuɛ cu nyɔk rialikä kä bɛth 25 kä 64 cu nyɔk mi tɛth jɛ nyɔk. Kɛnɛ go̱r rɛk mi ca tɛth gɔaa. Rɛk mi te piny mi gɔaa. Kiɛ rɛk mi ca rialikä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ni ɛ bo̱o̱th. Cɛ go̱r mi ci duɔth. Kui̱c ɛmɔ wec ɛ cuali Timnath Serah ɛmɛ. Ɛ la thieekä kɛ Cilo gua̱a̱th in thieekä gua̱a̱th palä Kuɔth. Thieekdiɛn ɛmɛ wa nyuth ni kɔn ta̱a̱ in te lɔc Joshua kiɛ gua̱a̱th in te lɔc Joshua thi̱n. Joshua nhɔk jɛ dee thieek gua̱a̱th palä Kuɔth. Mëë ji̱ Israel dor, a dor mun ëë ca ŋuɔkɛ. Kä ci Kuoth Nhial kɛ luäk kɛ ɣöö bikɛ dho̱r jek thuk duëlikiɛn kɛnɛ gɔalkiɛn diaal. Thilɛ ram mi dee lɛ gaak mi ci Joshua go̱r ni ɣöö ba ka̱m rɛk mi ca la̱t ɛ gɔaa. Duŋdɛ ɣöö cu Joshua lɔcdɛ ro̱ŋ kɛ mëë pɛɛr kɛ tëkdɛ. Kä cuɛ car la̱th kä min bum ni jɛn ce̱tkɛ mëë ci ben jɔɔc rɛy palä David kɛ juakdɛ ɛn ɣän bä thiec ni kɛɛl kä Kuoth Nhial. Ɛ jɛn ɛmɔ bä thiec ɔ ɛ ɣöö bä cieŋ ni luaak Kuɔth Nhial kɛ ni̱n tëëkädɛ diaal kɛnɛ ɣöö bä gɔɔy Kuɔth Nhial guic. Kä bɛ wä nɛn ni rɛy luaadɛ. Riet ca lar David kä Dit Ciök 27 bɛth 4. Ɛ jɛn riet in ca pa̱a̱r kɛ mëë car Joshua gat Nun. Rɛy riakni diaal tin gɔw kɛnɛ ni kä Jeriko kiɛ kɛnɛ ni kui̱ Jɔrdɛn ëë ci do̱r da̱ŋ diɔ̱k kɔ̱kiɛn gua̱a̱th kɔn jek thi̱n. Ɛ ben gua̱a̱th ɛ jɔak ɛmɛ. La do̱r ti riak ti gɔw ɛlɔ̱ŋ tekɛ thi̱n dee Joshua gua̱a̱th guic mi dee lar gua̱a̱th mi gua̱a̱lɛ jɛ a doth bɛ bi jek. Ben gua̱a̱da. Joshua ci lɔcdɛ te kä ɣöö bɛ jäkni mi gɔaa kä tin jiäkä rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ gaat Israel diaal. Min gɔaadɛ kɛl kärɔa min cɛ jäk bɛ thiec kä Kuoth kärɔaadɛ. Mi ce̱tkɛ mëë ci David thiec ɛn ɣöö ɛn bä te rɛy luaadu. Bä gɔɔydu bɛ jɛ nɛn. Joshua cɛ wä ka̱n ni rɛ̈t muɔ̱ɔ̱n mi tɔt mi thieek kɛ Cilo gua̱a̱th in la Kuoth ɛ pal kɛ thi̱n. Gua̱a̱th pal ɛ Kuɔth. Nɛmɛ jɛn ɛ lat kɔn kɛ jɛn ɣöö Joshua ce̱tkɛ ŋuɛ̈t mi tɔt mi ci Moses ɛ la̱a̱t kɛ rɔɔdɛ kɛɛl i̱ Muthɛ nööŋ geekädɛ cɛ ben ɛ luäk Moses kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Cɛ ŋäc mi göl mi cɛ dee luäŋ ɛ jek lot ɣöö cɛ jek kä ciaŋ jal Muthɛ kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Cɛ cua ram mi nhɔk Kuoth mi nhɔk ɣöö dee Muthɛ dee luäk rɛy la̱tdɛ. Mëë wä gua̱a̱th ɛ ben kä ɣöö dee kä mun cuɛ liɛp. Amäni mëë ci do̱r diaal ci ɛ gua̱thkiɛn tin nhɔk kɛn kɛ ci kɛn kɛ mëë kɛ ro̱diɛn. Cuɛ wä jek ni rɛ̈t muɔ̱ɔ̱n mi tɔt. Gua̱a̱th ɛmɔ thieekɛ kɛ Cilo gua̱a̱th pal ɛ Kuɔth. Ɛ jɛn ɛ nuŋ ti kɔn te lɔaac nɛmɛ kɛ ɣöö dee kɔn lɛŋ Joshua dee kɔn kuɛn ala wɛɛth mi muɔl. Tin dee kɔn ŋa̱c rɛy lɛŋ kɛ nɛmɛ ɛ ɣöö ŋa̱th la duɔ̱ɔ̱r ɛ guicɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ. Cäŋ ni mëë guic nɛy diaal ɣöö dee di̱t ni ɣöö bi raan mun jek. Kɛn Joshua guic kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ guic kɛ jɛ mɔ nɛy diaal. Mɛn dɔ̱diɛn ni ɣöö Joshua kɛnɛ kuɔɔk i̱ ŋu kɛn Kuoth ɛ moc kɛ gua̱a̱th mi ciɛ dee lɛ gɔaa ni jɛn ɔ cɛ ŋäth ni ɣöö bi Kuoth bɛ ca̱r in gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ bɛ dhil guic ɛ jɛn. Mɛn dɔ̱diɛn puɔ̱th la bee kööm mi raan la̱th tetdä Kuɔth kɛɛliw. Puɔ̱th la bee kööm ci raan rɔ thöp Kuoth. Thilɛ puɔ̱th mi jek raan ɛ mi te raan raar kä thöpdɛ kɛ rɔ Kuoth. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn tëkdan dee kɔn ɛ bo̱o̱th kɛ cärkɛ tin cɛ lath piny, cär tin cɛ lath piny ɛ jɛn. Mɛn jɔakdiɛn ɣöö gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ dee raan thiec, dee raan tëk, dee raan cieŋ ti thieek kä Kuoth. Gua̱a̱th mi thieek kɛ ɣöö di Kuoth a pal ithin. Kɛn ŋi̱i̱c di ci rɛn ti tin ŋɔak da̱ŋ dhieec ti kɛ ti lorodiɛn kɛ kɔn. Ɣöö ŋa̱th la guic ni mɛn gɔaa ni jɛn cieŋ ti muth nhiam. Muth la guic thil ŋäth la ban ŋäth la guic ni buay. Kä ɣöö bi kuɔɔk ni ji̱n go̱o̱r ɣöö bi rɔ lath kä cär in ci Kuoth kɛ lath piny ɛ jɛn. Puth bä kɛn kɛ ɣöö canɛ rɔ ka̱m Kuoth kɛɛliw. Tëkdan gɔaa ɣöö den cieŋ kɛ ta̱a̱n ci Kuoth ɛ rialikä kɛ jɛ. Ci ma ta̱a̱ rial kɔn ɛ kɛ kɔn. Mɛn jɔakdiɛn gɔaa ni ɣöö dee kɔn cieŋ gua̱a̱th mi thieek kɛ pal Kuɔth. Ti ni kɛn tin dee kɔn kɛ kuɛn kä jɛn cäŋ ŋuan ɛmɛ. A liak ti kɛ Kuoth kɛ ta̱a̱n cɛ kɔn bo̱o̱th kɛ jɛ. Gɔaa ni ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c i̱ bo̱o̱th in thuɔ̱k a bo̱o̱th mi muɔl mi ci nhɔk ni rɔ kärɔa ce̱tkɛ min ca nyuuth ɛ Joshua kä Kä ciaŋ tëëkɛ min thuɔ̱k tëëkɛ ɣöö ci raar thiëëk ɛ Kuoth ci ma caran. Ɛn a lɛk tëë Kuoth kɛ ŋi̱i̱c ci kɔn jek rɛy buɔk Jacua kɛnɛ ciaŋ tëëkädɛ. Kɛ ɣöö cɛ mun mi wa mi ci duɔth ni jɛn do̱do̱ cɛ wä nhök. Cɛ wä nhɔk kɛ jɛn bia mun mɔt bi kuäär kɛɛl kɔn. Ɛn ni palnɛ lɔc tɛth Kuoth dak koc ni yop. Ŋi̱i̱c ni rɛy kɛ ciaŋ tëëkä mi ce̱tkɛ ciaŋ tëëkä min ci lat rɛy buɔk ni ma rɛl rɔ gua̱a̱r di̱n kɛ kui̱ Jacua. Kɛ dee kɛ nhɔk ni ɣöö dee kɛ tëk kɛ ca̱r ci lath piny ji̱n kɛ kui̱da. Nɛmɛ cakɛ jɛ dee luaŋ lɛni duundɛ ɣöö ti kɛ luaŋ kɛ lat rɛy tɛɛkäda bo̱th kɔɔr rɛy läŋdä kɛ riet kɛ wä nhiam kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.